Secondo posto, Zoccarato Flavio. Vieni, signorina, vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni. Bravi!